Un sianel gyffredin ohoni ydy'r teitl. Ac Elain, beth oedd y wasg yn chwilio amdano mewn gwirionedd? Yn wreiddiol, mi oedd y fas yn chwilio am gyfle yn edrych ar hanes ysgrifennu. Mi cyfanrwydd i fi weld ac yna ni'n mynd oes i wneud sgwennu cyfle. Ond o'n i wedi sgwennu geithiriaeth ar fynyddoedd cyn ar ysgrifennu ac yn teimlo bod yna ddigon o swmp yna i gyfiawnhau cyfrol fanwl oedd yn edrych ar fynyddoedd cyfriannol y sianel. Dim ond cyfnod cyn i'r sianel ddechrau darlledu, mae'r cyfrol yn edrych ar beth gwir ar y 60au, 70au, rhywfaint ar y breuddwyd, jyst er mwyn cyd-destun i'r drafodaeth sydd yn dod wedyn. Ac wedyn mae'n dechrau mewn gwirionedd yn 1981 a dechrau paratoi ar gyfer dechrau lansio'r sianel. A wedyn mae'n mynd wedyn ac yn adrodd yr hanes hyd at ddiwedd 1985. Pryd yn adlygwyd y sianel fel rhan o'r cytundeb neu fel rhan o'r beirolwyd i'r genedl ddiweddar o'r sianel am 2 blynedd ac wedyn cyfnod i adolygu ar ddiwedd y 2 blynedd o ddosbarthu er mwyn gweld os oedd y patrwm wedi ymsefydlu. Y petai'r patrwm ddim wedi sefydlu, mae'r llywodraeth wedi mewn gwirionedd wedi gallu gwneud newid a mynd yn ôl at y patrwm o ddarlledu rhaglenni Cymraeg ar 2 sianel. So dyna di'r cyfnod y sianel. Fel i gweld chi, mae'n ddigon o swmp yn y cyfnod hwnnw mwyn cyfiawnhau cyfrol a dwi'n falch iawn bod y wasg yn sy'n ei wneud hynny. Mae'n fanwl iawn. Mae'n dweud sy'n rhaid 110 o filoedd, rhywbeth yna. Ond yr un dwi'n ffeindio ddiddorol ydy mae'n dod nôl a bob math o atgofion i fi. Mae'n werth fawr bod rhywun wedi cofnodi hyn. A'r brawddeg dwi'n licio Elain yw bod hi'n gwbl briodol bod astudiaeth gynhwysfawr yn cael ei ddynio ac hynny anecdodau a hanesion lled gywir cael ei trin fel ffeithiau. Felly pa fath o anecdodau a hanesion lled gywir oedd yn un o'r bwydiau lle? O'n i'n teimlo falle bod pobl, falle bod hynny'n, o'n i'n teimlo bod yna beth yn digwydd oedd bod pobl yn dieddol o ddeud i lansio y sianel, a wedyn bod yna fawr ddim o drafod wedyn a bod yna straeon o gen pobl yn sgwrsio yn ysgu gilydd, ond bod yna neb wedi mynd nôl yn edrych ar y gyfrennau oedd o'n bodoli, sef cyfnodi yn yr awdurdod, hybiaeth Owen Edwards, hybiaeth Ronw Daniel, ac wedi mynd nôl i gyfweld oedd unigolyn fi'n rhan o sefydlu'r sianel. Ac o'n i'n teimlo felly bod angen mynd ati, pan o'n i'n mynd ati edrych ar y cyfrolau yn edrych ar hanes darlledu'n gyffredinol. So bod nhw'n Brydeinig lle yn brawddeg yn edrych ar ysgrifennu. Os oedden nhw yn rhai oedd yn defnyddio John Davies wedi rhoi trwy'n sylw yn ei gyfrol ar y BBC. Ond mi oedd y drafodaeth yna'n dod i gystyn y BBC. Jamie Meadows yn ei gyfrol o ar ITV yn drafod rhywfaint ar y sianel. Ond oedd hynny'n dod o'r perspektif HTV. Felly o'n i'n teimlo bod angen cyfrol oedd yn edrych yn benodol ar gyfrennau ysgrifennu ac yn defnyddio rheini fath o sail ar gyfer yr astudiaeth. Ac o'n i'n teimlo falle bod yna falle anecdodau yn mynd o gwmpas yn enwedig ynglyn â perthynas ysgrifennu HTV yn benodol falle yn fwy na neb arall. Felly o'n i'n wyddus iawn i edrych ar bethau oedd yn rhoi mwy o sail ffeithiol i'r drafodaeth. Achos o'n i'n teimlo falle bod dim bod wedi cyfrifiad o fewn yr awdurdod, ond o'n i eisiau tyrchu mwyn gweld i weld os oedd yna fwy o sail ffeithiol i'r sianel yn dod. Wrth gwrs, yr un dechreuodd yr holl beth oedd bod na bedwaredd sianel archedu ar gael, oedd hon heb i ddosbarthu. Ac roedd ITV ar y bryd am gael y bedwaredd sianel yma fel ITV2. Roedd dim ond BBC 1, BBC 2 ac ITV oedd yn bod. Felly dyma bryd mynd yn web. Oedd y llywodraeth hyd yn oed yn cytuno yn dod nhw. Dechrau'r bedwaredd sianel yma, fynd i ni yn Nghymru. Oedd ITV yn awyddus iawn i gael y bedwaredd sianel. Oedden nhw'n teimlo bod nhw yn cystadlu, bod nhw'n o dan fantais yn cystadlu yn erbyn y BBC, oherwydd na bod yn y BBC fwy sianel am y gwneud gen nhw. Ond mi oedd na sawl adroddiad seneddol wedi bod Crawford, Annan, Saethu, oedd yn Trefelyn.
gyd wedi dweud bod angen rhoi pedwaredd sianel i Gymru, bod angen rhoi, yn Nghymru bod angen rhoi honno wedyn i ddefnydd i'r rhaglenni Cymraeg. Ac mi oedd yna rhyw fath o gydsyniad llywodraethol seneddol yn mynd ymlaen ar y pryd. Ond bob tro, mi oedd y 70au wrth gwrs yn gyfnod anodd yn ariannol, mi oedd yna lot fawr o trafferthion yn mynd ymlaen. Felly mi oedd y llywodraeth wedi teimlo bod gen i'n hyd digon o arian wrth gefn i ryw raddau er mwyn cyfiawnhau sefydlu sianel arall, ac sôn am sefydlu sianel arall a bod yn cael gofod ar gyfer Gymraeg. Ac felly, mi fydd yna oed i nawr rhwng Crawford yn 74 a wedyn 79 a 80 pan ddigwyddodd pethau fel y gwnaethon nhw efo Llywodraeth yna wedi meddwl yn 1979 a wedyn Gwynfor yn gobeithio yn Cydydd. Felly, mi oedd yna gydsyniad llywodraethol yn sicr, ond mi oedd yna lot fawr o oedi. Ac felly, yn ystod y cyfnodau yna oedi, mi oedd ITV yn meddwl falle gallen nhw ail-berswadio Llywodraeth i roi y sianel iddyn nhw hefyd. Felly, pob tro y cil o drws yn agored, mi oedd HTV yn troi nôl i ryw raddau at yr agwedd honno bod nhw eisiau i'r sianel gael ei defnyddio, neu cael ei rhoi at ddefnydd ITV. Wrth gwrs, yr hyn dwi'n gofio'n iawn ydy'r y ddadl yma a ddyle rhaglen Cymraeg fynd ar un sianel, Jackell Williams ar un ochr. A nid fe'n unig. Fe ges i syndod a gweud y gwir, o'n i'm yn cofio bod Eirin Ogwen Williams ei hun ar ochr Jackell. Mi oedd o'n gyfnod, yn sicr, fel falle oedd o'n gweld, achos y cynllun fyddai, y rhaglenni Cymraeg wedi mynd y symud o ITV i'r ITV newydd, bethau ITV wedi cael yr ail sianel, a wedyn bod rhaglenni Cymraeg wedyn yn cael ei dosbarthio fel sgwrs yn y BBC. Felly mi oedd Eirin yn gweld rhywbeth yn ei ryw raddau o meddwl am gyfnod, yn gweld bod na... Falle, dwi'n meddwl hefyd falle bod Eirin, dwi'n eisiau rhoi geiriau iddo fo, ond dwi'n meddwl hefyd falle bod o'n rhaid gweld, mi oedd gymaint o oedi'n digwydd, y bydde fo wedi bod yn, petai ni wedi gallu cael mwy o raglenni Cymraeg yn hynt trwy wthio'r ddadl bod ni'n gallu dosbarthu nhw ar draws dwy sianel. Mi oedd o'n yn gwthio'r ddadl yna hefyd. Felly mi oedd yna sawl person yn rhan o'r ddadl honno'n sicr. Ac oedd sôn ar y dechrau faint o oriau darlledu, oedd e'n 50 yn doedd yr wythnos, a hwnnw wedyn yn cael ei Lyn Tegau Hughes yn sôn am 1 awr ar 20, dyna fel oedd hi? Mi oedd yr Pwyllgor Seneddol yn sicr ar y dechrau yn argymell bod angen i wasanaeth ddechrau ar lefel isafswm o 25 awr yr wythnos, ond tua 21 ar 20 oriau yr wythnos dechreuodd y gwasanaeth ysgydref. Felly wrth i'r Pwyllgorau Seneddol fynd rhagddynt ac wrth i'n fynd i'r nesaf, mi oedd y cyfyngder ariannol yn mynd yn fwy ac yn fwy o fwgan i ryw raddau, ac felly mi oedd yn cytogi nifer yr oriau, ac erbyn Pwyllgor Trefalion Uwchlyr, dwi'n meddwl, y begofiau, mi oedd o wedi dod reit lawr yn llawer is, achos mi oedd nhw'n awyddus bod y gwasanaeth yn cael ei sefydlu ar seiliau cadarn, yn hytrach na bod nhw'n trio dechrau a bod yn rhy uchelgeisiol, fel oedd Teledu Cymru wedi gwneud nôl yn y 60au, bod nhw'n bod yn rhy uchelgeisiol a wedyn bod y peth yn methu. Felly mi oedd y pwyllgor hwnnw wedi argymell bod yn dechrau ar lefel llawer is, mwyn gallu dechrau'n hynt. Wedyn fel bod yr adnoddau'n gallu cael ei datblygu'n ar y deg, bod y dalent yn gallu ymddangos i ryw raddau bod y cynnyrchwyr annibynnol yn gallu dechrau a gwerthu'n cynyddu'n ar y deg. Ond felly, mi wnaeth dechrau'n llawer yn ychydig yn is nag oedd wedi fwriadu yn y Pwyllgor Crawford yn sicr. Mae'n syndod faint o bwyllgorau fi oedd ydw. A'r holl bwyllgorau yma, a'r adroddiadau wedyn yn cael eu cyhoeddi, oedd yn bodloni'r ymgyrchwyr ac wedi gwir, yn dod e? Mi oedd Crawford yn benodol wedi llythytheirio'r ymgyrch mi oedd Cymdeithas yr Iaith yn ei rhedeg, achos mi oedd nhw'n teimlo bod nhw wedi ennill y frwydr, achos mi oedd hi'n cynnig popeth i ryw raddau, oedd nhw wedi bod yn rhoi dim bron, dim pob peth, ond yn agos iawn. Felly mi oedd yna deimlad yn 1974 pan gyhoeddwyd Crawford bod y sianel wedi hennill, ond i roi i, a wedyn dyna pryd wedyn oedd y protestion ail gynnau, pan oedd teimlad bod yr oedi wedi
wedi mynd trafod rhy hir ac neu oedden nhw'n teimlo bod yr Llywodraeth yn ysgoi falle eddfu ar mater. Felly mi oedden nhw wedyn mi oedd yr ymgyrch yn ail danio. Ond yn sicr mi fydd Clwchyd yn benodol yn ddigon i hyllu'r fflam yn sicr efo'r ymgyrchwyr. Agwedd y BBC wedyn, wel ni'n gwybod pam roedd nhw eisiau y sianel yn benodol ar gyfer rhaglenni Cymraeg. Achos wrth gwrs o'n nhw'n o dan bwysau, ond o'n nhw yn y di-Gymraeg, oedd y rhaglenni Cymraeg oedd ar y BBC, yr adeg honno wrth gwrs yn o'n nhw'n cael eu berniadu, o'n nhw'n cael eu condemno'n hallt yn oedden nhw. Felly dyna pam oedd y BBC mewn gwirionedd o blaid y sianel 4 ynde? Yn sicr, mi oedd Alwyn Roberts yn eist i gyfweld ag Alwyn ac oedd o'n cofio'n glir iawn ynglyn â nifer heleth o lythyrau oedd o'n derbyn yn wythnosol yn cwyno ac dyma ydy'r dyfyniad ydy Bloody Welsh Programmes. Mi oedd y llythyrau yma'n dod yn cwyno am y rhaglenni oedd yn ddangos yn tarfu ar y rhediad. Nes i wneud rhywfaint ymchwil i weld faint oedd y gynulleidfa ddi Gymraeg yn golli ac yn colli arni. Hynny ddim yn ymddangos yn y gyfrol, ond mi oedd rhywfaint o rhaglenni plant mi oedden nhw'n colli ac falle rhaglenni mwy lleol mewn ardaloedd eraill, ond dwi'n meddwl mi oedden nhw'n teimlo pan oedd y rhaglenni Cymraeg yn ymddangos, mi oedden nhw'n teimlo falle bod nhw'n colli allan ar rhywbeth oedd yn cael ei ddangos dros y ffin fydda wedi bod yn berthnasol iddyn nhw. Ac felly dyna, mi oedd o'n cymdeiriogi gwylwyr. Ac i ddangos faint oedd hynny'n cymdeiriogi gwylwyr, yn 1984 wedyn pan oedd y rhaglenni Cymraeg wrth gwrs wedi trosglwyddo i Esbydrec. A mi gynhyrchwyd nifer o ddramau hirion neu ffilmiau rhagorol, un yn enwedig o'r enw Penyberth yn 1984. Dwi'n meddwl falle bod wedi cael ei ddangos yn y cinemais neu efo Cymdeithas yr Iaith y tros yma. Ac mi ddangoswyd honno ar y BBC gyda is-deitlau. A mi gafwyd res o gwynion eto yn 1984 pan ddangoswyd honno wedyn. Felly mi oedd teledu yn rhywbeth oedd yn annog pobl pan oedden nhw'n teimlo bod nhw'n colli rhywbeth yn y Saesneg. Mi oedd pobl yn barod iawn i sgwennu ac yn barod iawn i gwyno. Wel, dwi yn mynd i dweud bod pethau wedi gwella rhywfaint, beth bynnag allwch chi'n meddwl am y gweithio, ynddo fe, ar is-deitlo, mae nhw o'r diwedd felly wedi derbyn. Agwedd HTV, wrth gwrs, yn fasnachol, yn ymwneud â'r materion ariannol yn fwy na dim byd arall. Ie, dyna, ac yn nath syni fi fwyaf i ryw raddau wrth edrych, achos mae yna tua cyfnod sefydlu awdurdod Esbydrec fe gafwyd adroddiad pwyllgor dethol ar faterion Cymreig oedd yn edrych ar ddarlledu yn benodol am gerddoriaeth Liw Absi. Ac un o'r pethau nath syni fi fwyaf am drafodaethau yr pwyllgor hwnnw oedd pa mor fendithiol i ryw raddau fi tystiolaeth HTV o blaid Esbydrec. Hynny ydy, mi oedden nhw yn mynnu bod angen i Esbydrec gael arian digonol. Wrth gwrs, mi oedd hynny yn dacteg eitha hunanfyddiannol hefyd, achos mi oedd os oedd Esbydrec yn cael arian teg, mi oedd HTV hefyd wrth gwrs yn gallu cael arian teg, a mae rhaglenni y bydden nhw'n darparu i Esbydrec. Ond yn sicr, dwi'n meddwl bod yna ddiolch i HTV yn hynny o beth, i bod nhw wedi bod yn trafod ffigurau teilwng ar gyfer y sianel, achos mi oedd yna un trafodaeth sy'n wastad yn gwneud i fi wenu. Mi oedd rhywun yn gofyn cwestiwn i Ron Wedley o HTV ar y pryd, ac yn gofyn, mae rhywun wedi deithio ni a gallwch chi redeg y sianel Gymraeg am 1.5 miliwn o flwyddyn. Ac oedd Ron Wedley wedi dweud, 1.5 miliwn yr awr fedrai ddim dadlau gyda fo, ond dim 1.5 miliwn y flwyddyn. A fe frachwychwyd Liw Absi a aelodau'r pwyllgor, achos oedd nhw wedi teimlo a gallu gwneud y rhaglenni ma'n rhad. Dyna oedd eu hagwedd nhw i ryw raddau. Ac felly, mi oedd HTV mi oedden nhw bob tro oedden nhw'n mynd nôl at y pwyllgor yn rhoi ffigurau ac yn dweud, wel mae Channel 4 yn debygol o gael hyn, ac felly mae rhaid i Esbydrec gael hyn. Di hi ddim yn costio dim llai i gynhyrchu rhaglenni Cymraeg na mae'n costio i Channel 4 neu rhaglenni Saesneg. Felly yn sicr mae yna ddiolch iddyn nhw am hynny, achos cyn hynny mi oedd yna lot fawr o ffigurau gwirion yn cael eu trafod mewn cylchoedd tebyg i hynny. Oedd yr aelodau Seneddol Torri'r Cymreig yn dadle nad oedd na ddigon o siaradwyr Cymraeg i gyfiawnhau sianel gyfan i'r iaith Gymraeg. Ac oedd Liw Absi hefyd yn rhaid yn gweud yn elu yn dod.
Oedd yn sicr, a dwi'n siŵr, pan mi oedden nhw'n cefnogi yr syniad o sianel Gymraeg, yr hyn oedd gen nhw mewn golwg i'w ryddau, oedd i arddel y rhaglenni Cymraeg o'r sianeli Saesneg, felly bod na Saesneg didor ar BBC 1 Cymru, Saesneg didor ar BBC 2 a Saesneg didor ar ITV. Ac felly, chi'n gallu deall i ryw raddau wedyn dadl Jack L. Mae yna ddyfyniad da, dim ond y mwyaf naif o Blant Cymru fydd yn meddwl bod gan Dafydd Iwan a Leo Apsi yr un, nid pan mae Leo Apsi'n cyfleidio Dafydd Iwan, mae'n rhywbeth felly, di'r dyfyniad. Mae yna, ydych chi'n gallu deall wedyn be oedd pryder Jack L bod chi'n gallu bod yn gweld yr gwleidyddion yma oedd yn fod yn gallu bod yn wyth Gymreig, wedyn yn annog y syniad yma o sianel Gymraeg. Hynny yw bod Leo Apsi a Dafydd Iwan ar yr un ochr. Mae yna frawddeg yn hyn sy'n fi'n credu mae Rhys Evans, sef awdur y gyfrol yn Swmpus a gwerthfawr yna ar Gwynfor. Ymgyrch arlledu yn fachyn i Gwynfor i ail-fywiogau'r mudiad cenedlaethol trwy'n credu. Hynny yw, mae'r Rhys yn gadlu, wrth gwrs, bod Gwynfor, fel sef eisoes wedi penderfynu, ail-fywiogau'r mudiad cenedlaethol, ond oedd hwn yn fachyn iddo. Ydy, na i ddim angen teimlo gyda Rhys yn hyn o beth, dwi'n sicr yn gallu gweld hynny. Ond mi oedd, i fod o'n fachyn falle, mi oedd o'n gwbl allweddol ar gyfer y flwyddyn darlledu. Mi oedd heb yr sgogiad yna, heb mi oedd dwi'n meddwl bod yna ddyfyniad yn gogledd yma, Cymdeithas Iaith wedi chreu am y cyfnod yma, sydd yn dweud mi oedd yna fws wedi drefnu gen i fynd yn drannoedd cyhoeddiad Gwynfor, a doedd yna ddim fawr o enwau arno fo, ond ddilenodd fewn awr i'r cyhoeddiad ar y newyddion. Felly, dwi'n meddwl bod hynny'n arwydd o pa mor angenrheidiol i ryw raddau oedd. Dwi'n meddwl y bydde y galledd frwydr darlledu wedi hegni ymlaen yn gymharol ddi-gyfeiriad, oni bai am yr ysgogiad yna gen Gwynfor. Yn y gyfrol dwi'n sôn am gwpl o bethau eraill oedd hefyd wedi gwythio'r tyried atnewid i meddyliau eto. Ond yn sicr, dwi'n meddwl heb yr penderfyniad yna gan Gwynfor, fydde'r maen ddim wedi cyrraedd cyn gyntaf gyda'r na. Yn wrth gwrs mae enwau eraill hefyd yn bwysig iawn yn hyn sef wel y tri gŵr doeth yn Gronwy, Daniel, yr archesgol Joe Williams a Gledwyn Hughes oedd yn mynd at y Llywodraeth ac o'n nhw'n pwysleisio a doedden nhw'n plygu i fygythion. Mae un ath y tri gŵr doeth oedd yn afnadwy o glyfar oedd bod nhw wedi mynd yna i berswadio'r Llywodraeth mai ennill urfas ac neu colli urfas mae pobl sydd yn newid yn meddyliol oherwydd bod nhw'n diclywed adleuon sydd yn gryfach. Ac felly dyna oedden nhw atho nhw i wneud. Mae yna gyfres o lythyrau rhwng y tri gwrdd doeth mewn casgliad yn y Llyfrgell Genedlaethol. A chi'n dechrau cael teimlad yna ynglyn â nhw'n strategaethu ryw raddau sut fydden nhw yn mynd ati i berswadu'r Llywodraeth. A dyna oedd eu prif arf nhw oedd dweud, chi ddim yn colli urfas dwi'n newid eich meddwl chi'n ennill urfas, bydd yn ôl a cadw at eich adewid greiddiol. A dyna naeth. Doedden nhw ddim yn argyhoeddiedig o gwbl bod nhw wedi llwyddo pan athyn nhw adael. Doedden nhw ddim, dwi'n meddwl oedden nhw'n gwybod un ffordd neu llall sut oedd wedi mynd. Ond mi synnwyd nhw wedyn bod nhw wedi bod mor llwyddiannus. Wrth gwrs y Covid oedd na fydde na ddim digon o dalen, a ddim digon o actorion i gyflawni'r hyn oedd ei angen ar gyfer sianel fel hyn. Mi oedd, yn sicr, mi oedd na bryderon, a mi oedd hynny'n cael ei leisio dro ar ôl tro yn y trafodaethau pwyllgor dethol. Mi oedd hwnnw'n un o'r gymhellyn oedd nhw wedi gwneud, oedd sôn pa mor hyderus oedden nhw'n ynglyn â'r ffaith na ellid cynnal y nifer o oriau. Ond dwi'n meddwl fydd amosod yn sydyn iawn bod hynny'n gwbl yn groes i'r gwir. Ac nid yn unig efo hynny, ond o ran talent, nid yn unig talent actio a chyflwyno, ond hefyd talent cynhyrchu. Achos mi oedd y BBC wrth gwrs yn mynd i fod yn darparu 10 awr yn rhagor yn ddim i S4C.
trwy'r arian y drwydded. Mi fydde Esbydrec wedyn yn prynu rhaglenni gan HTV, ac mi oedd na drafod ai 7 awr y 3 chwarter neu 9 awr. Bydden nhw yn ei prynu, a mi oedd hynny'n rhan o'r trafodaethau cytundebol i'r rhyngddo. A wedyn mi oedd na wrth gwrs ogle wedyn, achos mi oedd tua rhwng un a Hiragan a dwy ar Ignoriaeth disgwyl Esbydrec Ferched a Llety gyda ni. Felly mi oedd na fwlch yn fyna. Wedyn dyna lle ddechreuodd cynhyrchwyr annibynnol. A mi ddangosod yn sydyn iawn bod na dalent, bod na awydd, bod yna unigolion oedd yn awyddus i adael swyddi yn y gorfforaeth ac yn HTV mwyn sefydlu cwmnïau hynny. Pobl falle nad oedd yn ymwneud â'r llety uniongyrchol cyn hynny yn dymu'n busnes, yn penderfynu bod nhw yn awydd mynd ati i ffurfio cwmnïau. Ac mi ddigwyddodd hynny yn gymharol sydyn, a mi ffrwydrodd y sector hynny. Am fydde hynny ddim wedi digwydd i'r un graddau petai rhaglenni wedi cael ei dosbarthu ar draws 2 sianel. Yn sicr mi fydde nhw wedi bod yn llawer mwy anos i'r cynhyrchwyr annibynnol i ddatblygu ar un ffordd. Ond oedd na hefyd, mae'n rhaid diolch i HTV a'i hagwedd nhw bod y cynhyrchwyr annibynnol wedi ffrwydro ac wedi cael y cyfle. Achos oedd na diffyg hyder yn y bydde'r cynhyrchwyr annibynnol yma yn cwrdd ar safonau disgwyliedig. Ond wrth gwrs oedd HTV wedi llusgo traed ac o'n nhw ddim yn barod ar gyfer y lansiad. Oedd na ddim rhaglenni HTV ar gyfer y lansiad. Doedd na ddim llawer, doedd nhw wedi cael digon, mi oedd na rhai rhaglenni wedi cynhyrchu, ond doedd na ddim digon o rhaglenni o ran stoc o'r gefn wedi cael ei cynhyrchu oherwydd yr oedi fu'r trafodaethau HTV yn mynd ymlaen o Ionawr 1981 pan gafodd cyfarfod cyntaf awdurdod hyd at arwyddo'r cytundeb yn Ebrill Mai 1982. Felly mi gymodd hi flwyddyn a mwy iddyn nhw ddod i cytundeb. Ac yn y cyfnod yna, wrth gwrs, mi oedd na reidrwydd i Eirin Ogwen Williams fatha pen y rhaglenni cyntaf Esbydrec i ddechrau cael stop o rhaglenni wrth gefn, achos mi fydde mae'n amhosib iddyn nhw ddechrau i popeth yn y 22 oriau yna, doedd o ddim yn bosib. Felly oedd rhaid cael y stop enfawr mewn rhaglenni wrth gefn mwyn i'r gwasanaeth bod a digon o rhaglenni i'w dangos. Ac felly mi oedd hi'n anorfod i ryw raddau, achos bod HTV wedi ddysgu dim falle HTV, ond bod Esbydrec a HTV rhyngthyn nhw wedi methu dod i gytundeb, a bod yna lusgo traed wedi bod oherwydd hynny. Mi oedd yn rhaid wedyn i Esbydrec droi at bobl eraill er mwyn cynhyrchu rhaglenni, achos dim ond 10 awr y galle mi oedd Esbydrec yn gallu derbyn gan BBC am ddim, ac felly mi oedd rhaid troi i lefydd eraill am rhaglenni. Ac wedyn dyna lle ydych chi'n gweld, mi oedd na rhywfaint hefyd o annog, felly dydyn ni yn mynd ymlaen o di Esbydrec, pobl fatha Eirin yn annog profiadol o'r gorfforaeth ac o HTV i fynd ati i sefydlu cwmnïau hunain ac yn ei hannog nhw i fentro ac os oedd gennym nhw syniadau da ac mi oedden nhw'n cael comisiwn. Ac felly mi lwyddwyd i wneud hynny, ond oherwydd y diffygion yna o ran sefydlu cytundeb gyda HTV, mi oedd na ddim digon o raglenni wrth gefn, ac wedyn yn mis Mawrth 1993 mi fydd na ddechrau yr ail ddarlledu yn gynnar iawn yn hanes y sianel. A mi fydd hynny yn fwy nac yn bryder, a mi gafodd effaith hefyd ar y ffigurau gwylio'n gymharol gynnar yn yr hanes. Wel. Dyna sy'n digwydd ar un o bryd. Ond, wrth gwrs, doedd y berthynas Esbydrec bod nhw'n yn annog cynhyrchwyr annibynnol a diolch byth, wrth gwrs, dyna beth yw un o fendithion Esbydrec ydy creu diwydiant teledu yng Nghymru, ond doedd y berthynas ddim yn iach bob tro, yna oedd mae rhaid dyfynnu'r achos Madam Wen, un o'r cynhyrchiadau mwyaf drwg enwog yn hanes Esbydrec. Beth oedd o'i le te yma? Mi fydd o gorwario yn y bôn, a dwi'n meddwl diffyg profiad falle ar diffyg cytundeb cadarn falle gyda'r bwrdd ffilmiau mwyn cael ffilm ar gyllideb. Felly mi gafwyd lot o drafferthion efo, mi oedd y cyllideb mi nath yr hyd fynd yn gynhyddu, a mi nath y gyllideb fynd yn llawer uwch na rydw wedi i rhagweld. Ond mi oedd gafwyd cyngor gan bwrdd ffilmiau yn Iwerddon
yn deud bod rhaid cario ymlaen i fuddsoddi yn fi. Gwrs un o'r bethau dwi'n gofio'n iawn ydy, chybod, oedd hi'n, a falle bod hwn yn anecdot a dim yn ffaith, neu'n ffaith lle gywir, falle bod HTV wedi adeiladu Croes Cwrlws ar gefen S4C a bod cynhyrchwyr annibynnol yn dreifo i Porsches a'i Mercedes lawr a lan yr A475 oherwydd S4C. Mi oedd na fwy o arian yn troi o gwmpas darlledu Cymraeg yn hynny'n wir, ond wedyn mi fyddwch chi'n disgwyl hynny ryw raddau hefyd oherwydd bod na fwy o raglenni'n cael eu cynhyrchu. Mae fe wedi cynyddu o 15 awr i 2 awr ar 20 o oriau o ddarlledu. Felly mi oedd na fwy o arian yn sicr yn troi. Ond mi oedd adeiladu Croes Cwrlwys yn gwbl angenrheidiol mwyn ehangu ar y math o raglenni oedd HTV yn cynhyrchu ar gyfer ysbrydau. Achos mi oedd yn wrth gwrs yn cynhyrchu rhywbeth oedd y 7 awr a hanner yn ei stiwdio ym Mhoncanna. Ond dim ond nifer fach neu nifer gyfyngedig o ran genre oedd yn modd iddyn nhw wneud yn Mhoncanna oherwydd y cyfyngiad ar y gofod. Ac felly yn sicr mi oedd mwyn gallu ymestyn ar y ddarpariaeth, cynnig math gwahanol o raglenni, achos mi oedd yna gwynion yn ystod yr trafodaethau seneddol bod yna lot fawr o raglenni pennau'n siarad. Dafydd Eil yn un oedd yn cwyno am hynny, a falle bod o wedi ymddangos mewn sawl un ohonyn nhw. Bod yna lot fawr o'r math yna o raglenni, a dim digon o amrywiaeth o ran genre. Felly mwyn cael sianel oedd yn amrywiol o ran ei chynnwys, yna'n sicr mi oedd angen adeiladu Croes Cwrlwys, ac mi oedd angen yr cyfleusterau newydd yna yn sicr ar gyfer ymestyn, a cael gwasanaeth amrywiol fod o'n cadw cynulleidfa, achos dyna oedd y bwriad wrth gwrs. Achos bod gen i rhyw 2 blynedd yma, gen ysbrydau 2 blynedd yma i brofi hun, yna mi oedd rhaid dangos bod yna gynulleidfa, mi oedd rhaid dangos bod yna awydd, bod yna darpariaeth safonol, ac felly doeddech chi ddim yn gallu gwneud hynny falle ar yr un math o amrywiaeth oedd wedi bod hyd at 1992, felly mi oedd angen y cyfleusterau ychwanegol yma, mi oedd angen barcud, mi oedd angen Croes Cwrlwys, mwyn diwallu'r angen yna, oedd angen i ysbrydau brofi yr angen am y sianel a dangos i bod yn gweithio. Os sylwch chi ar glawr y gyfrol yma, sef logo S4C i ddechrau, Wales, 4 Cymru. Ac Owen Edwards wedi derbyn y logo. Oedd yna gryn ddadlen dod ynglyn â'r logo yma. Mi oedd, yn wreiddiol, achos mi penderfynwyd cynnal cystadleuaeth i ddechrau mwyn gofyn i gyhoedd Cymru i lunio logo, ac oedd hyn yn y cyfnod cyn i S4C gael unrhyw warant o faint o arian fydd ar gael. Ond wedyn unwaith iddyn nhw gael y gwarant ar arian, mi aethon nhw at gwmni o Lundain o'r enw Robinson Lambinen mwyn comisiynu logo ac ident ar gyfer y sianel. Yr un cwmni hefyd wnaeth yr ident ar gyfer Channel 4, ond mi gafwyd S4C at nhw gyntaf, felly S4C gafodd o'r ateb, dwi'n meddwl. A wedyn, felly nhw ddolffennu gyda'r logo. Yn amlwg mae o'n ffordd glyfar o ymborthori enw wlad yn y ddwy iaith i mewn i'r ffurfodd. Ond yn sicr mi gafwyd ymateb chwyrn yn enwedig gan Gymdeithas yr Iaith yn teimlo bod o yn cyfarawdu falle gormod i'r di-Gymraeg. Ac felly mi gafwyd lot fawr yn edrych mewn rhyw eisteddfod oedd o. Dwi'n cofio nhw'n oedd na lot fawr o protestio ynglyn â hynny ac anghytuno. Ie, oedd Angharad Thomas, Gymdeithas yr Iaith, yn dweud logo sydd yn cyfleu delwedd a delwedd gyfaddawdus ddwyieithog hollol anfoddhaol. Tuedd afiach iawn yw honno sy'n ceisio ennill gelynion y sianel drwy gyda'i digon y Saesneg. Dyna beth yw sianel ddwnghrel yn wir. Ac Owen Edwards yn ateb, un cyfle gawn ni, gobeithio byddwn ni fel Cymru Cymraeg yn ymwrthod ar demtasiwn sy'n dod mor hawdd i ni i ymrannu ac ymgecru. Yna bethau tragwyddol bwysicach. A wedyn, y perthynas S4C a Channel 4. Oedd hi'n berthynas iach, a diolch i Owen Edwards a phennaeth Channel 4 sef Jeremy Isaacs. Oedd y ddau nabod i gilydd, wrth gwrs, yn dda, ac yn cydweithio yn dda. Ac mae yna, da ni
mae dan ni ddyled i, wy'n credu, Jeremy Isaacs am hyn yn does. Yn sicr, mi oedd y berthynas, mi oedd nhw wedi cyfarfod, mi oedd y cyfarfod am y tro cyntaf yn y gwyl ffilmiau Geltaidd yn Harlech yn 1981. Ond mi oedd gen nhw gefndir tebyg iawn i'w gilydd, mi oedd nhw wedi, y ddau wedi gweithio i Granada. Felly mi oedd nhw'n ffrindiau da iawn, yn sydyn iawn. Ac mi oedd nhw'n ffrindiau am oes. Mae gweithio Jeremy Isaacs o Arweddion Lloegr lle mae o'n byw ar fws a thren a char am fwy nag un diwrnod dwi'n meddwl er mwyn cyrraedd angladd Owen. Ac mi oedd nhw'n ffrindiau agos iawn. Ac mi oedd hynny'n golygu bod y berthynas yn rhwydd iawn. Achos wrth gwrs, mi oedd Esbydrec i ryw raddau y fformula ariannu ar gyfer Esbydrec a Channel 4 ar y pryd oedd bod yna lefi ar yr arian hysbysebu oedd ITV yn ei gasglu. Achos ITV oedd yn gwerthu y gofod hysbysebu ar Channel 4 ac Esbydrec. Ac felly trwy ITV oedd yr arian i Channel 4 Esbydrec yn dod. Ond mi fydde Esbydrec wrth gwrs yn costio mwy na fydde HTV yn gallu gasglu mewn arian hysbysebu ar gyfer Esbydrec. Ac felly mi fydde a rywfaint o arian yn dod o'r arian oedd yn cael ei gasglu yn Lloegr er mwyn gwerthu hysbysebu ar Channel 4. Ond fi oedd na ddim erioed ymgethu yn hynny. Fi oedd na cytundeb na 80% y bydde Channel 4 yn ei gael a 20% o'r arian hynny bydde Channel 4 yn ei gael. A mi lynwyd at hynny yn ystod y cyfnod prawf, yn gymharol gyson. Oedd hynny ddim yn golygu bod nhw pawb yn cael arian, yr arian oedd yn gofyn amdano fo, ond mi oedd na raniad teg yn hynny o beth. A mi oedd y berthynas rhwng Jeremy Isaacs a Owen yn golygu os oedd na unrhyw trafferthion yn codi oherwydd y math o'r raglenni falle oedd Channel 4 yn ei ddarlledu ac wedyn oedd Esbydrec yn ei hael ddarlledu nhw achos mi oedd Channel 4 wrth gwrs yn darlledu cynnwys llawer mwy cerfeiddiol yn ydy'r gair na Esbydrec falle. Ac felly, os oedd na unrhyw broblem yn codi gyda yr rhaglenni, mi oedd Esbydrec yn gallu codi'r ffôn a jyst cael gair o Jeremy ac mi oedd gallu cael ei sortio. Os oedd na unrhyw broblemau, yr un peth arall nath Channel 4 wneud oedd peidio codi am y rhaglenni oedd Saesneg Channel 4 oedd yn cael ei dangos ar Esbydrec. Oedd hynny oherwydd y gytunwyd ar yr egwyddor o once around the transmitters maen nhw'n defnyddio fo, sydd yn egwyddor sydd yn bodoli ers cyfnod ITV, lle mae'r rhaglen yn gallu cael ei darlledu mewn ardal wahanol ar amser gwahanol heb gael costau ychwanegol yn rhan ohoni. Ac felly mi oedd cytundeb Channel 4 yn allweddol ar gyfer hynny, achos mi fydde Channel 4 wedi gallu ceisio hawlu mwy arian am ei rhaglenni o'n nath nhw ddim. Wel, Diogel Dewi 1982 yn dyfe ar y Lansiad. Beth oedd yr ymateb? Bydd yna ymateb da iawn yn y wasg yn sicr i Lansiad Esbydrec, yr Lansiad lle nath nhw ddangos clip sydyn o Superted a mi ddangoswyr clipiau o amryfol raglenni a Superted gymodd y sylw i gyd a bod yn onest. Y bwriad y Lansiad yn ôl Esbydrec oedd ceisio cael gwared ar unrhyw fath o anwybodaeth oedd yna ynglyn â'r sianel. Cos mi oedd yna anwybodaeth ffwysol cyn i'r sianel ddechrau darlledu ynglyn â be oedd y sianel yn mynd i wneud. Mi oedd yna rhai pobl yn disgwyl bod unrhyw yn y sianel gyfan gwbl Gymraeg. Mi oedd yna bobl eraill yn cam ddefnyddio, mi oedd y wasg yn Lloegr yn sicr yn cam ddefnyddio byrfodd yn galw Esbydrec yn SC4 mewn erthygl papur newydd, brif o glith am ryw reswm. Felly mi oedd yna, oherwydd bod ymateb y wasg yn mynd i fod yn allweddol falle o ran sut fydde yr sianel yn cael ei dehongli falle gan wleidyddion yn San Steffan. Mi oedd y sianel yn sicr yn meddwl bod hi'n bwysig iawn lansio, cael y wybodaeth gywir allan yna amdani mwyn sicrhau bod pawb yn deall be oedd ei bwriad hi a be fydde yn ymddangos ar yr awyr yn mis Tachwedd 1982. Yn Superted yn sicr, mi oedd yna erthygle ar erthygle yn sôn yn Superted, a hynny ath ar bryd nifer fawr o newyddiadurwyr. Mi oedd swyddogion Esbydrec, mae'n debyg, am gyfleu yn tyfe nad fydde'r sianel ddim yn fanatical fringe of hymn singing Anglophobes. Yr hyn mae'n rhaid i fi ddweud ydy, cyn darllen y gyfrol yma i lain, wir o'n i ddim yn sylweddoli y gwaith caled a dwi'n yn credu bod ni'n gwerthfawrogi yr hyn nath pobl fel Owen Edwards ac Eirin o Gwenwiad ac Ronnie Daniel a
rhain i gyd i gael y sianel ar yr awyr i Byd Dewi 1982. Oedd e'n anhygoel. Mi oedd yr ymdrech yn aruthrol, achos prin 12 mis oedd yna rhwng Cynodi Owen ag Eirin, ac felly dechrau'r gwaith go iawn, a wedyn darlledu yn Tachwedd 1982. Ac felly, mi oedd yna waith aruthrol yn mynd ymlaen, ac mi oedd Goronwy Daniel yn un oedd yn gweithio yn galed iawn. Mae sawl un o'i loser awdurdod yn cofio amdano fo. Doedd gen fo ddim unrhyw fath o syniad o beth oedd work ethic pawb arall. Doedd gen fo i batrwm ei hun, ac oedd o'n dod i mewn i'r gwaith oedd fatha 4 neu 5 o'r gloch, dod mewn i Esbydrech am 4-5 o'r gloch, a mi oedd o'n mynd ymlaen am oriau ac yn disgwyl i bawb arall aros nhw wedi bod allan i gwaith ers 9 y bore. Mi oedd o'n gweithio oriau maith, a mi nath yr awdurdod hefyd gweithio oriau meithion yn paratoi. Mi oedd eu cyfarfodydd nhw yn gyfarfodydd anghyffredin iawn. Mi oedden nhw'n cwrdd am benwythnosau yn rheolaidd iawn yn ystod y cyfnod paratoi, yn treulio deudydd cyfan, a ddim yn gwneud gwaith awdurdod am fwyaf ac wedyn yn mynd ymlaen i wneud rhywbeth arall, ond mi oedden nhw'n gweithio trwy dysadwn a rhan fwyaf dy Sul, yn gweithio, yn cael cyfarfodydd, yn trin a thrafod polisïau, sefydlu patrymau, ymgynghori a pethau felly. Mi oedd yna gymaint i feddwl amdano, achos mae rhaid cofio, doedd yna unrhyw fath o batrwm, achos mi oedd Esbydrech a Channel 4 yn dechrau batrwm cwbl newydd. Mi oedden nhw'n cynhyrchu unrhyw beth i hynny. Oedd y BBC wrth gwrs ag ITV yn cynhyrchu rhaglenni hynny. Prin iawn oedd y cynhyrchwyr annibynnol wedi bod hyd at y pwynt yna. Wedyn pan oedd Esbydrech a Channel 4 yn dechrau, doedd yna'n patrwm iddyn nhw ddilyn i ryw raddau. Mi raid iddyn nhw ffeindio a torri cwys i hynny. Ac felly mi oedd hynny'n golygu bod y gwaith i ryw raddau yn fwy o faint nag bydde fo wedi bod fel arall. Petai na'r batrwm bydden nhw wedi gallu i ddilyn. Felly mae'r gwaith, mae meddwl am y gwaith, achos mi oedden nhw hefyd yn gweithio mewn swyddfa. Mi oedden nhw am gyfnod efo'r IBA ar stryd Santes Fair yn Nghaerdydd yn gyfnod tan iddyn nhw gael y gofod yn Nghaerdydd Sophia. Ond am gyfnod, mi fydd y staff yn fyno yn gweithio dan amgylchiadau adeiladu hefyd. Felly mi gennych chi'r pwysau aruthrol na o gyflawni pethau. Waith adeiladu yn mynd ymlaen hefyd, felly mi oedd y pwysau yn aruthrol. Mi oedd rhywun fatha Owen hefyd yn mynd ati i fynd i gymaint o gyfarfodydd i wneud anerchiadau mewn pob math o gyfarfodydd a pwllgorau gwahanol mwyn lledaenu'r neges. Mae yna folder o areithiau o ddod i gwneud, a maen nhw mewn llefydd mor amrywiol a chymdeithas prifathrawon y Cymraeg, i Ferched y Wawr, i glwb busnes, mewn amrywiol ardaloedd. Felly mi oedd o'n cenhadu bron iawn yn ddiddiwedd ar ran y sianel hefyd. A felly mi oedd yr ymdrech yn arwrol, yn sicr. Achos, chi'n gwybod, 19 mis, hynny'n prin, fi wedi cymryd 10 i fi cael y gyfrol ma. Felly mae 19 mis, mae'n methu meddwl faint o bwysau fydd wedi bod o dan efo mwyn trio dechrau darlledu. Wrth gwrs oedd y corff yma, yr awdurdod yn arbennig hefyd yn doedd, ac yn unigryw. Oedd, ac yn cympasu faint o bartneriaeth oedd Esbydrech yn y cyfnod cynnar yna. Achos yr aelodau oedd Goronwy Daniel, fath o cadeirydd, Alwyn Roberts oedd o'r BBC, Glyn Tegay Hughes oedd wedi bod efo'r BBC, ond bellach ar fwrdd Channel 4. Fod yna gennych chi aelod yr IBA hefyd yn ddiod na sawl eiriau newydd yn y cyfnod, a wedyn Hugh Morris Jones yn gyfnod byr ar y cychwyn. A wedyn mi oedd Ken Jones hefyd yn ddyn busnes. Felly fo oedd yr unig un oedd heb gysylltiad uniongyrchol gyda darlledu. Felly oedden nhw'n griw bach iawn, ond yn griw gweithgar, ac yn griw oedd yn sicr wedi trwytho maes darlledu. Ac o feddwl am y cyfnod byr oedd gennyn nhw i sefydlu, mi oedd cael yr unigolion hynna yn rhan o'r awdurdod yn sicrhau chwarae teg o fewn y sefydliadau eraill i ryw raddau. Felly mi oedd gennyn nhw genhadon i ryw raddau o awdurdod Esbydrech mewn sefydliadau eraill. Felly os oedd angen rhoi trefn ar ryw agwedd o berthynas efo'r BBC, mi fydd Alwyn yn gallu mynd i'r afel o hynny, a wedyn yr un peth gyda Glyn Tegay Hughes efo Channel 4. Felly mi oedd yr unigolion
yn bwysig iawn, mi oedd y personolaethau yna'n bwysig iawn ar gyfer, dwi'n meddwl, be luniwyd a be gafwyd yn y diwedd. Ac ar ddiwedd y blynedd wedyn o arbrawf, oedd na ddim dadle o gwbl, nag oedd. Oedd hynna'n sioc i bobl, achos oedd yr arolwg, oedd popeth yn hunky-dory, fel sy'n ni'n dweud. Dwi'n meddwl bod hynny'n, mi oedd yr arolwg yn rhywfaint o ffeitio cwmpi i ryw raddau, ond mi oedd hynny, nid oherwydd bod hynny'n syndod, ond bod hynny achos bod Esgydreg wedi gwneud cymaint i wreiddio ei hun fatha sefydliad, na fydde modd cael gwared arni i ryw raddau. Mi oedd y gweithgareddau yma gyda pethau fatha Superted, a'r holl gynnyrchdaeth o hynny, ydych chi'n gwybod, yr cyhoeddiadau, llyfrau, yr siartiau taldra oedd yn cael ei gynhyrchu gan gwmnïau yng Nghorllewin Cymru, yr eirth oedd yn cael ei gynhyrchu a'i gwerthu ar faes y Steddfod. Mi oedd hwnna i gyd yn rhan o strategaeth bwrpasol, dwi'n meddwl, o hyn dwi'n gallu o ddarganfod ydy, mae strategaeth Bronwy Daniel oedd i wreiddio Esbydrec. Nid fatha just sylfydliad darlledu, ond fatha rhywbeth oedd yn hlwm yng ngwead Cymru rhyw raddau. Mi oedd o wedi sbarduno busnesau eraill, mi oedd o wedi sbarduno diwydiannau eraill, mi oedd o wedi... Fyddwch chi'n gallu bod yn gymaint o hynny'n fwy yn anos i gael gwared ar Esbydrec, heb gael effaith economaidd ehangach ar ddiwydiannau oedd wedi dechrau sefydlu, wedi dechrau fatha diwydiant animeiddio yn y bai, diwydiant cynhyrchu nwyddau. Felly mi oedd o wedi creu diwylliant a diwydiant ar yr un pryd, ac wedyn pan ddaeth i'n gyfnod adolygu, mi oedd y ffigurau gwyliau'n gymharol iach, ond mi oedd y gwreiddio yna wedi bod yn gwbl allweddol, ac mi oedd y Llywodraeth i ddechrau wedi gofyn i Esbydrec, wel, ydych chi eisiau jyst cael ryw adolygiad bychan mewnol, achos oedden nhw wedi jyst derbyn yr holl beth yn llwyr. Ac mi oedd Esbydrec wedi dweud, na, da ni eisiau adolygiad cyhoeddus, achos da ni eisiau bod yn hen blynyddoedd bod pobl yn gallu edrych ar y adolygiad a cwestiynu'r peth. Felly mi gafwyd adolygiad cyhoeddus, ond prin iawn oedd y sylw iddo fo yn yr San Steffan a ar lawr Tŷ Cyffredin. Fi gafwyd jyst brawddeg bron yn deud yn nhw wedi pasio'r adolygiad yna ni a goffa chi am y dyfodol. Ond felly mi oedd o'n rhywfaint o, ond mi oedd hynny oherwydd y gwaith aruthrol a wnaed. Chos mi fydde pethau wedi gallu bod yn gwbl wahanol, petai'r gwreiddio yna ddim wedi digwydd, petai nhw ddim wedi mynd ati i greu sianel oedd yn llawer rhy anodd i datgymalu. Ac os ydych chi'n edrych nôl ar y frwydr ac yn edrych yn ôl ar y trafodaethau fuodd ar ôl bygythiad ympryd yn Forevers, mi gynigiwyd i Gwynfor yn ystod y trafodaethau yna pan oedden nhw'n trio i annog i beidio ympryddio. Wel, nhw'n i roed yr cynllun dwy sianel yma ar brawf am flwyddyn, a wedyn os ddim yn gweithio, nhw'n i wedyn drio sefydlu sianel. Mi ddeud oedd Gwynfor na, ac mi oedd hynny'n hirben iawn, achos mi oedd hynny'n mi oedd o'n sylweddoli. Unwaith mae patrwm darlledu'n cael ei sefydlu, anodd iawn ydi i chwalu fo. Ac felly pan wnaed y tro pedol i ryw raddau a cynnig sianel am 2 blynedd a wedyn i hadolygu hi, mi oedd hynny yn fendith mawr. Ych paragraff ola yn y llyfr yn dweud cyn lleiad o ymchwil academaidd a dadansorol sydd wedi cael ei wneud ar Esbydrec dros y 30 diwetha, ymddengis o bita welwch llethol ynglyn â nifer o weithgareddau'r sianel, oherwydd ofn cynhenid gallu beirniadaeth hall neu ddadansoddiad anffafriol arwen at beryglu i bodolaeth. A tawelwch hefyd, meddech chi, ymysg y sector ddarlledu ac ymysg y cynhyrchwyr, a hynny oherwydd y pryder y byddai beirniadu'n gyhoeddus unrhyw agwedd ar y sianel yn arwen at beryglu bywoliaeth a diddymu cyfleoedd am gomisiynnau yn y dyfodol. Dengis yr astudiaeth hon bod modd dysgu gwersi o hanes cyfoethog y sianel, a gobeithir y bydd hynny'n ysgogiad pellach i ragor o astudiaethau trylwyr o gryfderau a gwendidau cyfredol a hanesyddol y sianel yn ddarparu dealltwriaeth lawn o'r gwasanaeth a gaed gyda sefydlu Sianel 4 Cymru ym 1981 a'r ddarpariaeth sydd bellach o dan fygythiad. Mae hwnna'n ddweud mowr Elain yn dydi. Dwi'n meddwl, achos hon ydy'r gyfrol gyntaf ar Esbydrec, mae hynny'n syni di ryw raddau.
Dwi'n teimlo bod angen i ni, mae hyn yn gyfrifoldeb arno ni fath academyddion sydd yn edrych ar y cyfryngau i fod, yn ni'n griw bychan. Dyna di'r broblem, da ni'n griw bychan o ran academyddion cyfryngau, haneswyr cyfryngau, a wedyn, hon ydy'r gyfrol gyntaf sydd yn edrych ar esgydrech. Ond dwi'n teimlo falle bod ni da ni ddim wedi edrych arnyn ddigonol. Mi fuodd farw Geo Roberts yn ddiweddar. Ac un o'r pethau dwi'n gysynu amdano fo'n y gyfrol yma, nad oedd gen i fwy o gyfle i edrych ar raglenni. Astudiaeth hanesyddol sefydliadol ydy hon yn ei hanfod. Mae unrhyw drafodaeth o raglenni yn deillio o beth sydd wedi codi mewn trafodaethau awdurdod neu mewn pwyllgorau. Ac felly, dydy hi ddim yn ddadansoddiad o raglenni. A prin iawn ydy'r astudiaethau yna sydd yn astudio rhaglenni. Prin iawn ydy'r meddwl bron bod yna gyfrol arall i ryw raddau. I edrych ar y cyfnod yma, i edrych be oedd y portread o Gymru gan y BBC, be oedd y portread o Gymru gan y Cynulleidfa Annibynnol, be oedd y portread o Gymru gan HTV yn y cyfnod yma. Felly bron iawn, mae yna gyfrol arall yn fyna. Ond tair blynedd neu 4 blynedd mae'r gyfrol mae'n edrych arni. Mae yna 3 decawd arall o waith esgydrech y gallu di-astudio. A dwi'n teimlo, a ddechrau bod, pan sgwennes i'r astudiaeth yn wreiddiol, mi oedd esgydrech yn mynd 2010 ac mi oedd yn cael blwyddyn anodd iawn efo'r cytogiad oedd wedi bod yn y cyllideb. Ac yn sicr mae'n dal yn ymwneud â'r trafferthion sydd wedi codi yn y sgil hynny a'r diffyg ariannol sydd wedi bod yn gyson ers hynny. O'n i'n teimlo ar y pryd bod diffyg dealltwriaeth yn San Steffan ac ymysg gwleidyddion wedi bod yn rhan falle o'r rheswm pam bod esgydrech wedi cael triniaeth mor hallt yn y cyfnod hwnnw. Ond wedyn, mae hynny'n anodd wrth gwrs yng Nghymru, dydy. Da ni'n gallu bod yn lot rhywbeth gyda'n gilydd. Ond dwi'n meddwl bod fi'n sicr yn awyddus i weld academyddion eraill yn ymwneud â hanes esgydrech, yn ymwneud â cynnyrch esgydrech hefyd, ac yn rhoi i llawn heiddiant iddi o ran sylw. Achos mae'r gwaith aruthrol sydd wedi gwneud, mae'r rhaglenni amrywiol iawn sydd wedi cael eu cynhyrchu, maen nhw'n heiddi sylw. Maen nhw'n heiddi sylw, maen nhw'n heiddi dadansoddiad. Dyna beth ni'n obeithio gyda'r brawddeg ola yna, bod o'n rhywfaint o alwad ar eraill i ymwneud â'r maes.